Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yiem norm video naaiv yie aengx oix bun mbuo mienh muoz-doic mangc yietc diuh ndie. Naaiv dongh hnangv yie daaih ndau zoux gong yie buatc ndau maaih camv nyei, weic zuqc hnangv deix yie oix ndau yie hitv ndau yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Naaiv huaav buoqv se yietc kaaix ndau wuov mienh muoz-doic ndau wuov gan yiem naaic doqc sou. Yietc kaaix yiem naaic doqc sou, ndau wuov gan zoux hungh jaa gong nyei gan yietc kaaix yiem naaic doqc sou. Naaiv mbuo naaiv se yietc kaaix ndau wuov lingh oc, ziex jangx ciepv jangx. Naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc ndaangc. Dongh naaiv. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv aengx duih mbiungc oc. Deix ih zinh hnoi duih mbiungc, lauh duih mbiungc camv haic nyei oc. Naaiv dongh hnangv yie buatc ndau maaih diuh ndie. Diuh ndie ninh yiem ndau maaih camv haic nyei. Ndau naaiv lorqc. Mv diuh naaiv se gan zengv ndongc i ninh se gorngv yietc diuh ndie-doc. Gan zengv ndongc i ninh gorngv yietc diuh ndie-doc. Naaiv se beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo heuc, yietc dangh heuc zoux haaix nyungc, yietc dangh heuc zoux haaix nyungc nzimv orqc. Naaiv dongh diuh naaiv lorqc, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc zien deix oc. Dongh diuh naaiv se yietc diuh ndie, ninh zoux ndie henv haic, guonv se ninh se yietc diuh ndie-doc. Gan zengv wuov ndongc i ninh gorngv aqv, diuh, wuov ndongc i ninh gorngv diuh se wuov diuh gaax ndongc nzuoqc. Ndongc i ninh gorngv wuov diuh, diuh gaax ndongc nzuoqc oc. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix, ninh cuotv zengv nzimv naaiv. Naaiv lorqc, cuotv zengv nzimv, ninh cuotv biouv daaih hnangv deix bienv bienv naaiv ni. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien oc. Mbuo mangc zien ninh cuotv biouv daaih bienv bienv naaiv. Naaiv nzuqc baav yie ziux daaih mv nangc zien oc. Naaiv lorqc, taux ziangh hoc ninh zuoqc se ninh hnangv deix yie yangh nyei gu'nyuoz ninh maaih nyim camv haic nyei. Naaiv yie maeqv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv gu'nyuoz se ninh se maaih nyim camv haic oc, norm biouv aqv. Naaiv gu'nyuoz se ninh nyim se hnangv deix. Mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz mbuo zieqv zien deix oc, dongh mv diuh ndau wuov nzimv naaiv se haaix lauh zungv maaih nyei. Mv diuh nzimv naaiv maaih camv haic oc. Maaih camv guonv mienh muoz maiv hiuv duqv nongc zoux ndie. Mbuo nongc zoux ndie nor mbuo oix zuqc nongc horpc sic, nongc camv nor se ninh se laengc daic mbuo. Mv diuh se yietc diuh ndie maaih zengv ndie-doc nyei oc. Mbuo mienh muoz, naaiv se yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo faix fim deix. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv. Naaiv yie mbuo naaiv ndau maaih camv nyei, ndau ndiav maaih diuh wuov. Ih hnoi yie mingh zoux gong nzuonx yie buatc taux ndau buatc maaih nyei, guonv maiv maaih ziangh hoc ih hnoi yie ziux diqv dien. Naaiv ih hnoi yie oix gorngv diqv dien ninh nyei gauh, zoux ndie nyei gauh bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo hiuv oc. Diuh naaiv se ninh se zoux ndie henv haic nyei, gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haih nongc nor se ninh se zoux yietc diuh ndie, yietc diuh ndie hnopv maiv. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo hnopv nyei, ba'laqc hnopv cung nor se mbuo zungv gaeqv naaiv diuh daaih mbuo daaih buov wuom hopv. Guonv se mbuo nongc zoqc hnangv dongh weic zuqc mv diuh naaiv se ninh se maaih zengv ndau wuov ninh maaih ndie-doc nyei. Guonv ndongc i ninh gorngv se mv diuh se yietc diuh ndie, yietc zoux ndie hnopv oc, bun mbuo mienh muoz hiuv. Aengx da'nyeic nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haah cunh, mbuo haaix dauh butv haah cunh mbuo zungv nongc naaiv diuh ndie lorqc. Haaix dauh butv haah cunh zungv nongc naaiv diuh ndie. Aengx caux zengv mbuo nyei la'kuotv, haaix dauh nyei la'kuotv caux zengv ga'sie, mbuo haiz mun naamx, mbuo zungv nongc diuh. Naaiv oc, mun naamx mbuo nongc diuh oc. Diuh ndie naaiv lorqc. Gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien, naaiv se yie oix mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix mangc zien deix. Aengx taux zengv yietc diuh, gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei, mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun mbuo zungv nongc dongh diuh naaiv lorqc. Mienh muoz mbuo buoz-zaux mbungv mun mbuo zungv gaeqv dongh diuh oc. Naaiv ninh biouv lo haic, ninh nyei normh haic. Gan zeiv nor ninh gorngv ninh biouv yaac zoux duqv, ninh nyei normh yaac zoux duqv banh ndie, caux zeiv ninh nyei nzungh yaac zoux duqv banh ndie. Lo wuov, ndongc i ninh gorngv ninh nyei normh dongh naaiv diuh nzimv nyei normh oc. Dongh diuh nzimv nyei normh se ndau wuov zoux duqv ndau wuov haah cunh, zoux duqv haah cunh nyei ndie. Aengx caux zengv ndau mbuo mienh muoz haaix dauh aac, mbuo butv mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun. Ninh zungv zoux duqv yietc diuh ndie, ga'sie mbuoqc mun ndie, dongh mv diuh nzimv naaiv. Ninh nyei normh oc. Naaiv lorqc mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv maanc zien deix. Aengx caux zengv ndau wuov đông y ninh gorngv se mv diuh naaiv se ninh se dorh mbuo da'beiv mbuo mingh cie, haaix dauh mienh muoz mbuo a'kangv nquin cie wuov, mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv lorqc. Haaix dauh mbuo a'kangv nquin cie mbuo zungv nongc mv diuh. Naaiv ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo kaaix liemh nzoih mangc, mangc zien, mbuo zieqv nongx deix. Aengx caux zengv yietc diuh oc. Yietc diuh gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei nyaah mun. Mbuo nyei nyaah mun, mbuo zungv nongc diuh lorqc. Ninh zungv zoux yietc diuh nyaah mun ndie. Naaiv maaih camv mienh maiv haih nongc aqv. Maaih mienh haih nongc, maaih camv mienh maiv haih nongc oc. Weic zuqc hnangv deix yie waac gorngv deix an zengv naaiv YouTube bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv naaiv. Mv diuh naaiv se ndau wuov maaih mienh muoz ninh mbuo dorh daaih ziemx diuv lorh haaix, dorh daaih ziemx diuv haaix zungv maaih dongh diuh naaiv. Yie waac gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc mbuo duqv hiuv duqv dongh naaiv diuh ndie. Naaiv se ninh zoux ndie, zoux ndie henv haic nyei. Weic zuqc hnoi deix ih hnoi yie maaih ziangh hoc yie daaih ziux deix dien. Ih hnoi naaiv lungh duih mbiungc nyei. Yie oix ziux deix dien daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv. Ninh se zoux duqv ndie henv, ndau zungv aengx maaih diuh ni. Naaiv oc. Naaiv camv buonc mienh muoz ninh mbuo gaeqv daaih dorh mingh wuov weih latc lorh haaix zungv duqv, mbuo daaih zuangx zungv weih latc zungv duqv. Naaiv ninh normh se hnoi deix oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Biouv haaix naaiv. Naaiv lorqc. Biouv haaix naaiv mbuo kaaix liemh nzoih ndau wuov mv zungh naaiv, biouv ndortv nzengc naaiv. Mbuo naaiv mienh horc, mbuo horc maiv nangc haih nongc aqv, gan zengv ndau wuov gan zeiz zeiz nor ninh mbuo dorh mv buoqv daaih zoux ndie henv haic oc. Naaiv ninh maaih zengv nzimv ni, mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien deix oc. Naaiv lorqc. Ziangh zuqc ndau maaih camv. Ndau, ndau qaqv. Yie mbuo naaiv nor, norm baav dorngx maaih camv haic nyei. Norm baav dorngx maaih camv, gunv norm baav dorngx yaac aengx yietc diuh mv maaih lorh haaix. Naaiv oc. Daaih yaac maaih ni. Naaiv, ndau yaac maaih diuh. Gorngv nzunc se naaiv haaix lauh zungv mbuo zungv buatc maaih nyei orqc. Haaix lauh zungv, haaix lauh zungv buatc. Ih hnoi naaiv se za'gengh la'sic duih mbiungc naaiv mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo zungv mangc buatc ninh liemh duih mbiungc duih yietc hnoi ih hnoi aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc mangc norm video. Naaiv ih hnoi naaiv yie zoux daaih, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh hiuv duqv dongh mv diuh ndie nor se mbuo aengx yaac hiuv duqv mv diuh ndie se ninh se zoux duqv ziex nyungc ndie, zorc duqv ziex nyungc baengc orqc dongh mv diuh naaiv. Aengx mv gunv nor mbuo aengx hiuv duqv nyungc-nyungc se mv diuh naaiv se ninh se zoux, ninh yietc diuh aengx ndau wuov yietc diuh ndie-doqc oc mbuo mienh muoz. Naaiv ninh se mbuo haih nongc se mbuo nongc zoux ndie, maiv haih nongc se ninh se aengx zoux mbuo ndie-doqc, doqc zuqc mbuo, mbuo mienh muoz mbuo zuqc nongc mv diuh nor se mbuo zuqc nongc faix fim. Mv diuh naaiv se yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux diuh ganh độc dược hnangv, gan ganh zeiz zeiz waac hnangv. Weic zuqc ih zanc naaiv mienh zorpc gan camv daaih, mbuo maaih deix baav ndau wuov hnangv ndau wuov mbuo mienh gox mienh nor mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie nyei. Mv gunv nor yie ih zanc naaiv yie lunx daaih maaih camv nyungc ndie yie maiv hiuv duqv, yie gan ganh zeiz zeiz waac hnangv. Diuh naaiv se mbuo heuc zoux, yie heuc zoux nzimv hnangv orqc, mbuo mienh nor se heuc zoux nzimv. Aengx caux zengv ndau wuov ganh zeiz zeiz waac heuc zoux ganh độc dược. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic nyei dorngx mbuo nyei deic-bung se fungc nor heuc nor yie maiv hiuv duqv. Gorngv taux haaix dauh nyei, haaix dauh mienh muoz nyei dorngx mbuo maaih ca'lengc heuc maaih nyungc mbuo heuc dongh mv diuh ndie naaiv nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix, bun yie caux yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv deix mv diuh ndie camv deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx yie aengx oix gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mienh gox mienh mbuo nongc qiex dongh mv diuh ndie naaiv oc. Mbuo mienh gox mienh mbuo nongc qiex mv diuh ndie nor se cuotv liuz yie gorngv dongh wuov buoqv baengc wuov dongh mv diuh ndie ninh zorc duqv nor se aengx maaih haaix nyungc baengc daaih mbuo aengx nongc taux mv diuh ndie nor yie aengx oix mbuo fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mangc dongh naaiv norm video nor ninh mbuo aengx buatc mbuo fiev nzaangc daaih nor ninh mbuo aengx hiuv duqv deix, hiuv duqv camv nyungc hiuv duqv diuh se zorc duqv camv nyungc baengc deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Yie oix mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mangc nor video nyei mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe, mbuo maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv nor se aengx tengx yie zatv zengv ndau nor oc, aengx tengx yie subscribe zengv. Hoz daaih yie maaih haaix norm video yie ziux cuotv nor mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo aengx duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz buatc nor video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo aengx bun yie like oc, yietc like aengx ndau maaih norm heuc zoux chia sẻ maaih norm share wuov, mbuo aengx zatv zengv nor share, mbuo tengx yie share daaih bun yietc kaaix domh zuangx mienh muoz hiuv duqv dongh naaiv diuh ndie naaiv se yietc diuh ndie ninh zorc duqv camv nyungc baengc, guonv se aengx yietc diuh ndie doqc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Naaiv ih hnoi yie daaih naaiv duih mbiungc haic yie zungv nzuonx aqv. Yie nyei phone zungv bieqc wuom aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Mbuo mienh muoz doic mangc nyei video ninh yie zungv hnyouv gorm, guinh heiv duih mbiungc yie zungv maiv nzauh oc. Laengz zingh mienh muoz doic camv oc.